Muhammadin. As-tsani, nang kedua daripada asbabil hadas, nang mewajibkan wudu. Zawalul aqli, hilangnya akal. Maulah akal hilang. Ai at-tamyizi. Nah, hilang sifat tamyiz untuk membedakan. Membedakan lah. Binaumin sababiyah. Tidur apa? Bisa lantaran tidur hilang perasaan deh. Oh, hilang perasaan, hilang kesadaran. Nah, tamyiz itu kesadaran, hilang kesadaran. Nah, dengan tidur wa au atau ghairihi, cukup satu aja sudah, kada perlu dengan waw. Atau selain tidur. Seperti apa? Kajununin, gila. Kalau itu untal kacubung kam hilang akal. Handak sembahyang, batal wudu. Au ighmain, atau ighma ini epilepsi. Lah, gila babi. Gila babi. Rancak-rancak beurut di tangah belakang sini. Urut di tangah belakang tuh, nya di belakang sini uratnya tuh. Nah, beobat jua. Lawan kada katika kalapahan nih, bepanas tuh kala kalapahan. Au sakarin, sukrin, sakar tuh gula imai. Sukrin, sukrin ini apa? Mabuk. Ya kalau ngarannya sukran, hati-hati. Syukran. Nah, kalau sukran, mabuk artinya. Napa mabuk tarus? Napa guru anak ulun mabuk tarus? Siapa ngarannya sukran? Ah, cucuk. Nah, tanpa mabuk aja sudah mabuk gak? Sukran. Nah, hilang akal ya. Montal jinet, melem. Bensin dihiut. Wah, ini hadir bis bensin lagi Pertalite. Kebulangsangan juga nih. Ampih ada lagi masuk bensin tuh. Ampih kan Pertalite. Ampih masuk bensin. Kenapa aja? Anu, Pertalite tuh kan mana makala baunya, kebulangsangan ya. 2 liter sehari gitu gini ya. Mana makala. Ada kali ini per pondok kita. Ada lagi orangnya mana kayak itu nih. Mulai lagi halus sudah, katuju aja mencium. Nah, mabuk. Jadi apabila hilang akal, ya sudah lah. Ada hilang aja. Artinya hilang kesadaran lah. Kada kawa lagi membedakan mana baik, mana kada. Aku aja sadar si anu, si anu, si anu, si anu, si anu, si anu. Ai, sadar di mana? Buktinya kada sadar, inya mau meuntal jinit itu sadar lah. Kan kada baik kalau itu. Nah, diuntalnya. Wal aslu fi dzalik dalil lah. Fi dzalik pada nang hilang akal itu sebagai pembatal wudu, hadisu Abi Daud, hadis yang diriwayatkan dalam kitab Abi Daud, Sunan Abi Daud, wa ghairih, dan selain Sunan Abi Daud. Kenapa hadisnya? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ainani wika'us sahhi, faman nama falyatawadda." Dua mata, dua mata. Dah. Wika, wika itu memelihara as-sahhi, lobang, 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 lobang burit. Anus, nah, anus, memelihara anus. Aku dulu kutis kuncit nih, meh. Mauk aja kok. Panjang lah. Lobang, lobang, lobang burit. Kalau apa nih? Kepanjangan. Tulis kuncit. Jadi dua mata itu wika memelihara lobang, lobang anus. Lubang anus. Faman nama, siapa nang guring, falyatawadda, maka hendaklah ia berwudu. Nah, maksudnya itu dua mata itu mengontrol, menjaga burit itu nah, bakantut apa kada. Burit guring kada bisa bakantut lubangnya, ya itu nah. Min itlaqil mahal wa iradatil hal. Sambat kuncit gini kasar banar. Nah. Jadi waktu taguring tu kan kita kada sadar lagi, takantut kada takantut, kada hilang rasa lah. Nah, kesadaran ikam kada merasa lagi, kada kawa mengontrol lagi, tapi burit tu sekira jangan bakantut. Adalah urang guring manahani bakantut, kadada lah. Wah, urang tu ketika bakawan matai bagus, ketika bakantut ikam di hadapan kawan, tapi wahini guring libung-libung. Artinya kada kawa menjaga bila matanya guring, but but betimbak kayak rudal Israel gitu. Nah, itu makanya mata itu menjagalah. Sekalipun inya tu kada bakantut. Nah, sekalipun wayah guring tu pasang CCTV apa segala kada bakantut, tatap guring itu membatalkan. Nah, itu ngarannya, Abdi ai, ngarannya itu apa semalam? Iqa'ul mazannah manzilatal ma'innah. Nah, memposisikan nang sasangkaan potensi 75% dianggap 100%. Itu lah. 100%. Jadi batal. Faman nama, barang siapa guring, itu dalil situ tu dalil akli lah. Kalau dalil anunya, naklinya pertama hadis, yang kedua Nabi imbah guring, guring nang kada atas ke satu keadaan satu tempat, sidin baudu lah. Coba lah Nabi. Faman nama, siapa nang guring jar Nabi, falyatawadda, maka hendaklah berwudu. Nah, ini guring nang taping buritnya taubah-ubah. Tapi kalau guringnya beduduk, nang taping buritnya itu tak berikit di lantai lah, itu taguring inya, itu kada batal. Nah, tapi kalau taangkat kayak di masjid rajinnya kala, tak taangkat di takujat mangantuk. Nah, ini taangkat taping burit tuh, itu batal. Kenapa? Karena apabila taping burit itu rapat lawan lantai, itu kantut kada mau keluar. Percaya ha ikam. Bukti orang ada bakantut tuh baangkat sedikit buritnya, nah, mengeluarakan. Nah, bau banar. Hih, supannya aja bakantut orang banyak, sekali menyahuti. 50 ribu ikam dokter yang kada bakantut. Han, ubatnya. Nikmat aja ini. Lah. Wa ghairun naum, selain guring napa? Ghairuhu tu kan tadi at-tamyiz binaumin au ghairihi, kalau di atas ghairi naum. Nah, wa ghairun naum, selain guring, mabok, gila, epilepsi, itu mimma dzakara ablaghu minhu, lebih berat daripada guring. Ya lah. Nah, lebih berat pada guring. Fi zuhul, dalam menghilangkan akal, alladzi huwa madhannatu li khuruji syai'in minad dubur. Nang hilang akal itu mazannah, tempat persangkaan bagi keluar angin atau apapun nang keluar daripada lubang anus tadi. Nah, daripada dubur. Mazannah aja, tapi di situ ditempatkan manzilatal ma'innah. Nah, lah. Ma'innah itu bukan ain, ma'innah hamzah lah, ma'innah. Nah. Iqa'ul madhannah manzilatal ma'innah. Nah, itu. Bes. Kama asyara bil hadis, titik. Idis sahi ad-dubur lah. Karena sahi itu nang lubang anus itu ialah dubur, lubang burit. Wa wika'uhu hufazuhu an ayyakhruja minhu syai'un la yash'uru bih. Nah, menjaga itu dubur, yaitu memelihara dari benda jangan sampai keluar nang inya kada sadar. Ya, jangan guring, mun guring kan inya kada sadar. Lah. Wal ainani, dua mata itu kinayatun, di hadis tadi kan dua mata yang menjaga dubur itu kinayah aja, dua mata itu anil yaqzah, daripada jaga. Nah, orang jaga itu kan kalau menjaga sadarnya. Nah, tambihun. Nah. Oh, sudah. Al-aqlu. Nah, qauluhu zawalul aqli. Nah, al-aqli bawah. Huwa, itu akal, lugatan, secara lugat, etimologi, al-man'u ialah tegahan secara lugat dulu. Nah, jadi bila akal, akal, akal menegah tu artinya mata. Nah, akala yaqilu menegah secara kamus, etimologi. Tapi secara syar'i lah, nih, wa summiya bidzalik, dinamakan akal itu dengan akal, liman'ihi sahibah, karena menegah akal itu akan orang yang memiliki akal, minal fawahish, daripada mengerjakan sesuatu yang haram, menyebab akal. Wa syar'an, nah ini secara syariat terminologi, yutlaqu 'ala tamyiz, dikatakan akal itu digunakan atas tamyiz, wal murad huna. Nah, kesadaran itulah yang dimaksud di sini. Jadi hilang akal, hilang kesadaran. Titik. Wa yu'rafu, dan dikenal itu akal. Nah, bi annahu sifatun yumayyizu biha bainal hasan wal qabih. Sifat akal itu sifat yang membedakan dengan itu sifat antara baik dan antara jelek akal. Nah, makanya sebelum syariat datang kan, para ulama Mu'tazilah itu berpendapat akal itu kawa jadi hujah. Lah, kawa jadi hujah. Karena akal itu menentukan hasan lawan qabih. Oh, apabila hasan ini menghasilkan pahala, apabila qabih ini menghasilkan dosa. Ini Mu'tazilah. Kalau Ahlussunnah wal Jamaah sudah masa fatrah. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasulan. Jadi kan belum ada Rasulullah itu kada diazab lah, kada dihitung. Kalau Mu'tazilah ada aja, ada akal lah. Mulai Nabi Adam dah akalnya adalah. Jadi walaupun Nabi kita belum lahir, belum diangkat, kada ada masa fatrah, mun itu ada akal tuh. Jadi apabila mengerjakan sesuatu nang qabih diazab, bila hasan surga. Gitu. Lihat, akal itu sifat yang membedakan antara baik lawan jelek. Wa hadza yuziluhul ighma. Dan ini akal dapat menghilangkan akan itu akal al-ighma oleh orang nang gila. Wa nahwih, seumpamanya mabuk atau tidur. Wa alal gharizi lah. Al-gharizi ini kesadaran lah, kesadaran jadi gharizi ini. Wa yu'rafu bi annahu gharizatun yatba'uhal ilmu bidaruriyat. Dan dikenal itu akal dengan batu akal ghazirah, kesadaran nang dapat mengikuti akal oleh ilmu bidaruri secara mudah nang kada kita menghindar lagi. Dari itu kada aku menghindar lagi. Ai darurat makna qahran ala sahibi inda salamatil alati ai al hawas. Wa hadza la yuzilu illa al junun. Nah, tidaklah hilang kesadaran itu, ini bagi orang yang ada panca indera normal, tidak dapat hilang kecuali dengan adanya gila. Wa mahalluhu al qalbu, tempatnya itu garizi tadi ada dalam hati. Walahu syi'an muttasil bid dimag. Nah, bagi itu garizi itu syi'a, ada cahaya, berarti hubungan nang berhubung bid dimag dengan otak. Fahuwa mutlaqu zawal syu'ur minal qalbi, yaitu hilangnya kesadaran lah dari hati, summa in kana ma'a quwwati harakati lah. Wa huwa itu junun lah mutlaqan zawalu syu'ur, hilangnya kesadaran minal qalbi dari hati di, mana ya, summa in kana ma'a quwwatin. Jadi pertama dulu lah, mau gila, mau tidur, mau junun atau apa itu, mabuk lah, di hati, kesadaran di hati itu hilang berataan. Nang membedakan ini aja, summa in kana ma'a quwwati harakatil a'dha bila tarbin fahuwal junun. Amun masih kuat harakatil a'dha, bergeraknya anggota tuh kuat haja, mahantam gancang haja, bila tarbin tanpa begulak, awak tuh jalan kada sempoyongan. Nah, tanpa bergoyang, itu namanya gila. Wa ma'a tarbin, hilang akal tapi awak sempoyongan, fahuwa apa tadi? As-sukru lah. Nah, mabuk lah, mabuk. Mun mabuk tuh lebih sempoyongan awaknya. Au ma'a futuril a'dha, atau beserta lemah, hilang akal jua, hilang kesadaran jua, tapi awak tuh lemah, futur, longlai, fahuwa al-ighma, gila, gila babi. Nah. Au mastirkhail mafasil, atau beserta longgar sendi-sendi, lamah nah digerakakan, itu an-naum. Kalau orang gila babi itu kan karas kalau tangan begenggam tuh lah. Nah, begenggam kayak itu. Ini kalau longlai tangan, nah itu guring, kesadaran hilang di hati, awak longlai, sendi lamah, tu guring, itu nang batal wudu. Amun ikam masih mendangar haja pamandiran urang, lah, itu kada guring, hati anu lagi, masih sadar lagi, taangkat burit matan mahutbah umpama, khotibnya panjang, Ustadz Jainuddin LC, panjang lari sidin, mengantukan urang, taangkat burit dinta. Kada apa-apa lah, nya kawanku jua gitu. Jainuddin Abdurrahman, kawanku jua. Ulun LC jua, jauh guru, tawan buhannya. Batal kah wudu? Kada, karena hati kita masih sadar, nang itu hilang kesadaran. Wa yu'rafun naum. Nah, dikenal itu tidur itu bi annahu rihun latifah, sebuah udara nang lembut, ta'ti minad dimagh, nang masuk daripada otak ilal qalbi. Nah, embun menyiram kayak salju gitulah, menyiram hati, nyaman, fatughsyil ain, lalu mengantuk, menutup ke mata. Fa in lam tasil ilal qalbi fahuwa nu'as, namun kada sampai ke hati, hatinya kada tertutup lagi mata, masih sadar hatinya itu, fahuwa nu'as, mengantuk-ngantuk aja itu, wala naqdha bih, kada batal dengan itu mengantuk. Nah, ada jak ikam. Nah, aja taunggut, taunggut, tapi khatib mendangar aja telinga ikam gitu, bakhutbah bemamai sidin. Ittaqullah, ittaqullah, jar sidin. Takwa, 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 lah, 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 takwa, jar sidin. Mendangar aja bemamai sidin. Tapi hati ikam mendangar. Nah, tapi tapajam, itu ngarannya nu'as, itu kada batal wudu. Bismillah. Wa min alamati, nah, setengah daripada alamat mengantuk nang kada batal wudu itu, sima'u kalamil hadirin, yaitu mandangar kalam orang nang hadir, wa in lam yafhamhu, sekalipun inya kada paham lawan orang nang pamandir itu, ya itu khatib bemamai itu, apakah isinya tuh jinya. Itu mengantuk kada batal lah. Wa min alamatin naumi ar-ru'ya. Nah, setengah dari alamat orang guring tamimpi am ini. Aku aja mendangar ya mandir, tapi tamimpi ke Makkah. Nah, itu guring tuh, tamimpi itu. Lakin law wujidat ar-ru'ya wa lam yatadzakkar nauman aw syak hal nama aw na'as fala naqda bihima, fihima. Seandainya wujidat, ditemukan ar-ru'ya, melihat nih, tamimpi inya, tamimpi. Tapi walam yatadzakkar, inya kada ingat lagi, nauman, guring kah aku tadinya. Alah. Au syakkun, atau inya walam yatadzakkar, satu masalah. Nang kedua, au syakkun hal nama au na'isa, na'asa. Taguring kah aku, mangantuk kah tadi jarnya, ragu-ragu gini ai. Nah, itu kada batal jua dua masalah ini. Inya ni tamimpi tapi kada ingat lah, kada ingat pada guring. Nah, kada batal jua. Wa ma fi syarhi syaikhina fi naqdi fi saniyah tab'an. Tapi dalam kitab syarah syaikhina, syaikhina, jadilah dalam guru kami, ujar siapa nih? Imam Qalyubi lah. Jazidin batal lah, taba'an li Syekh Raud. Nah, karena mengikut Imam Zakat Ansari, kita Syekh Raud fi nazar, tapi di situ ada perlu analisa, faraji'hu jazidin. Silahkan telaah. Gitu. Faidatun, ini satu faidah, naumul anbiya la yunqidul wudu. Tidurnya para nabi itu tidak membatalkan wudu, li'annahum, karena mereka itu para anbiya, la tanamu qulubuhum, hati mereka itu tidak ikut tidur. Ya kala? Nahnu ma'syaral anbiya tanamu a'yununa wala tanamu qulubuna. Nah, hati kami kada guring, sadar. Berarti kalau kada hilang kesadaran, kada batal wudu. Kama fil hadis. Habis kajununin. Nah, illa naumun mumkinun maq'aduhu. Nah, ini kada batal karena kecuali orang guring nang masih guringnya itu tetap di tempat kedudukannya, kada bergeser. Ai ilyataihi, dua taping buritnya, min maqarrihi, kada bergeser daripada tempat duduknya. Fala yanqud, kada batal wudu. Kenapa? Li amni khuruji syai'in fih min duburih, karena aman keluarnya sesuatu pada duburnya. Tadi apa? Fihi, pada itu, maqarrihi itu min duburih, pada tidur, mapi pada tidurnya tadi, min duburih, daripada lubang anusnya. Jadi ketika orang guring, taping burit itu gana, itu kada bergerak. Dasar guring, mata kada melihat, hati kada mendengar lagi, kada sadar lagi nih. Tapi ya, burit begana, ini kada batal. Wala ibrata bihtimali khuruji rihin minal qubul linudratihi, dan kada dipandang dengan sebab keluarnya angin daripada hadapan. Kan tadi kayak ini, Kak. Musannif mengatakan, ujar musannif, batal wudu kalaunya guring, kecuali guring nang duduk buritnya, tempel di tempat buritnya, karena itu angin kada dapat keluar lagi, pampan inya itu, buntu, nah, kada mau keluar lagi, sehingga kayak itu kan timbul kayaknya pemikiran lah, pemikiran di hati, amun jalan hadapan pang kaluarnya, harus betiharap kah kita guring, sekira jangan keluar, kan kayak itu jua lah. Kan dulu kayak ini tak guring, kan bisa keluar jalan hadapan, berarti batal lah wudu. Nah, itulah ibrah, kada dipandang, tetap kada batal. Kenapa? Linudratihi, karena jarang, jarang. Nah, jarang. Bisa kah? Hah, kalau angin di hadapan? Bisa lah. Kek, udah bisa gila. Babiniannya tadi kada bisa, ikam lakian berataan. Babinian. Ya, jadi, bus ya keluar. Nyaman aja bubuhan ikam juga kantut put ya. Mun kami puh ya. Ah, buhan bencong-bencong lah. LGBT. Habis. Nah, linudratihi, karena jarangnya. Jadi an-nadir la hukmalah. Nah, titik. Falau i'tadah walau bi marratin li ghairi udhrin intaqada wuduhu binaumih illa in amkanahu wa amkana. Umai. Seandainya taadat inya ngitu, kaluar jalan hadapan jua gini, kaluar tarus. Kaluar tarus di situ bunyinya kada put puh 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 ja kaluar ya lah. Kaluar tarus. Nah, jalan hadapan itu walau bimarratin, walau sakali. Nah, taadatnya itu sudah biasa sebelumnya. Kaluarnya li ghairi uzur, tanpa ada uzur, batallah wudu dengan sebab tidurnya. Nah, illa in amkanahu wa amkana, kecuali ia dapat mengondisikan dan dapat memungkinkan. Artinya kawa melakukan jangan sampai keluar. Nah, tidurnya itu kada batal. Titik. Wala tamkina liman nama ala qafa mulsaqan maq'ada bimaqarrih. Dan kada batal pulang tetapnya bagi orang nang tidur ala qafah, atas dua pundaknya nih, tengkuknya tidur di itu, berabah betelantang, tapi mulsaqan maq'aduhu atau mulsiqan, terhubung, tertempel oleh dua maq'ad, tempat duduk, dua buritnya itu, dua ilyataih, dua taping buritnya itu, bimaqarrihi, tempat guring betilantang, tapi kada sing hiring-hiringan nih mah, taguring tu kada batal jua lah. Nah, wala dan kada batal jua liman nama qa'idan, bagi orang tidur nang baduduk, wa huwa hazilun baina ba'di maq'adaihi wa maqarrihi tujaf. Hazil ni apa? Dikit lagi aku nah. Ngamat. Bawa pang kamus lah. Hazil. Ada dah. Apa hazil dah kah? Wa huwa hazilun baina ba'di maq'adihi, antara dua sebahagian taping buritnya dan maqarrih, tempat duduknya, tujaf, ada ranggang. Siapa hazil nih? Ada ke dalam? Hah? Kurus. Nah, kurus itu kan bisa bujur jua. Duduk orang kurus gitu, iya bujur kurus lah ya hazil. Jadi orang kurus itu kan buritnya tuh bedaging gimana? Jadi bila duduk itu kada kawa dipastikan jangan keluar. Nah, itu kada apa-apa jua. Nah, ini kayak diuzurkan gini. Orang soalnya rapat nih. Kurus. Habis. Kemudian as-salis iltiqa'u basyaratai rajuli wal mar'ah. Kemudian batal kena wudu. Nang ketiga yaitu bertemu dua kulit laki-laki dan dengan perempuan nang bukan mahramnya. Nah, bukan dengan mahramnya. Bini mahram lah. Bini itu bukan mahram. Nah, bukan mahram. Ai, kenapa ikam jadi berkumpul laki bini di kamar berduaan? Ya kala, bakhalwat berduaan. Ah. Iya bukan mahram. Bukan mahram. Bini itu bukan mahram. Makanya tagatuk bini batal. Nang urang salahnya itu kayak ini mengiasnya. Kan dia haram nang bukan mahram itu dia bakumpul baduaan. Kalau bini bukan mahram berarti haram lah. Nah, di situ salah berpikirnya. Lah, paham lah pertanyaan? Kan kayak ini kala. Pertanyaan paham lah? Haram berkumpul nang bukan mahram. Itulah kaidahnya. Sekarang bini mahram apa kada? Siapa nang madakan mahram? Mun madakan mahram, tagatuk bini kada batal. Nah, bini itu tagatuk bini batal karena bukan mahram. Lah, bukan mahram. Makanya tagatuk bini batal. Berkumpul, kenapa? Kada haram, kada haram. Sudah dihalalkan dengan nikah. Nah, nikah itu kada meulah status mahram wa ghairu mahram, kada meubah. Nah, itu tetap lah. Jadi salah maulah kaidah gitu. Setiap mahram ja tagatuk bini, mun mahram kada papa. Amun kada mahram batal. Tagatuk mahram kada batal. Amun gairu mahram, gairu mahram apa tuh? Kada batal. Nah, bini itu gairu mahram, kada batal. Nah, salah maulah kaidah di situ. Lah. Jadi kayak ini aja, ajnabi. Nah, itu yang tepatnya kata-katanya. Batal tersentuh kulit laki dengan perempuan nang ajnabi ke situ. Jadi ajnabi itu lah mutlak pasti dipastikan ajnabi itu adalah mahram. Nah, ajnabi itu mahram di situ. Anak dan sanak, kawitan, mamarina. Paninian ke atas kai, anak cucu ke bawah. Nah, kamanakan, marina kaya itu jua dan sanak lah. Itu mahram lah. Mahram itu gairu ajnabi, bukan ajnabi. Nah, tapi nang bukan ajnabi, nang bukan ajnabi maka batal, termasuk bini lah, termasuk bini. Nah, bini itu pang gairu mahram, ajnabi, ajnabi. Kenapa halal bakumpul? Ya dihalalkan dengan nikah, itu pang sudah. Belah paham lah? Itu aja. Wallahu a'lam. Jadi ubah kaya setiap tagatuk mahram kada batal. Tagatuk bukan mahram maka batal. Di soal orangnya memang bini kambang orang kada mahram kah? Eh aja batal wudu. Jar urang kenapa ikam bakumpul? Nah, di situ ubah kata nang ajnabi situ lah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.